chipia jirara chigocha chie town ali love kisi mwete love kisi yezeri oh I love kisi I love mwete sai kwana wakiruwe bicho ocho ngende nayo wakiruwo I love kisi otere nayo wakure I love what Ono wakwe bicha aba muraba aba benji kamera aba wake bichengi ya gokoreka buja omwana omuja okoreka buja tukiya ona bere ntambe buja ne chianga ngosoa chiro maita bantu bari bakubeka chianga bona se chianga soa wakwe bicha kwabekase kwabeka Instagram kwanyebeka na kwayetega Facebook buja kwa update page ya one bicheyo kwamana koyebeka kwayebeka kirasa se korekana bona abantu baso akuyancha bayirigerio bakurangiringa so and so high ai koyeringa high Pastor ngire kana tu akina koyego muise case was very expensive and maite una na chiete ni mona David Teresa ngatumbirane tata ngatenari getugi embriga tua egasira na ende bono mato onyo tuate bani saa 7 okura agenda saa 5 kwa enda saa 5 elinde taachate benga naje te mapema nganyoro tuyo bona bwateriria agenda abaisike barero gukwa motebiri hae kwa muburia nga form okuburia nga igo elire bono oyibona okore tugege aba muraba nga mwakanyore asiri rice binsari iri rice tomo manyeti inkwana komorora ebicha kwa mororire she's using her body to lure you to lure the destruction of her to lure you okongusero ekero kwa mororira sebicha kwa mukwani okwa mukwani rie kwa muburia nga form ya bakanendo umubazi zote biri ruwanga bawo tabanga come for it come for it God Get to the point. Take a step forward.